guys, balik lagi with me, Ramrin Gampang. Hari ini lagi mau ngerekam biniannya yang lagi sakit ya, ke Cina Tamrin. Oke, si barusan batuk-batuk ya. Jadi dari tempat tidur batuk terus beranjak ke kursi atau ke bangku merah. Mungkin karena tidak nyaman ya kalau batuk tuh di bawah tidur, jadi mendingan posisinya duduk. Oke, kita lihat. Kasian ya, beliau lagi sakit. Tadi sore pun sekitar mungkin sore atau malam tadi bilang sih memang tenggorokannya sakit, atau tenggorokannya apa gitu, pokoknya kalau nggak salah sih gitu dia bilang tenggorokannya sakit. Sekarang jam setengah 6 pagi. Kasihan, jadi dia nggak bisa tidur. Tadi posisinya dia udah mau tidur tapi karena batuk jadi dia bangun, tapi tadi barusan udah minum sih ya. Terus udah minum komik juga obat batuk. Sekarang kita lihat kondisinya, review terus ya dari sini. Semoga segera membaik. Anda berdua belum tidur ya dari semalam? Kalau Anda memang bisa begadang itu, kalau ini itu ya sebelumnya sih nggak biasa yang namanya begadang, itu kan semenjak di sini jadi suka begadang. Satu karena banyak nyamuk, kedua ya ini sih kebetulan batuknya ini takutnya itu sih radang ya. Oke, lanjut lagi ke gambar ini aneh. Sorry guys, tadi terputus ya, nggak tahu kalau dikepencet nih sambung lagi. Ya, ini kondisi lanjut yang tadi. Tadi habis batuk-batuk dia seperti mual, seperti ingin muntah. Ini nggak nyalain center di handphonenya karena takut silo beliau, kasihan kalau kesiloan kan. Jadi kameranya apa adanya tapi masih kelihatan, masih terang. Semoga dia baik-baik aja. Tadi barusan dia bilang sakit tenggorokan. Nah, untuk ngomong masih susah ya. Rekam masih ini sendiri. Terus kenapa nih? Itu suaminya her husband. Aku adalah suaminya Oci, Ocina Tamrin. My name is Tamrina Oci. Kita lihat lagi perkembangan.
Ini rumah aneh ya, rumah orang tua saya. Aneh stay di sini dari semenjak lahir. Jadi kurang lebih di sini aneh udah 34 tahun. Jadi kalau kayak gitu minumin apa, Mi? Kalau kayak gitu minumin apa? Hah? Moxilin gitu. Hmm. Sirup yang itu deh, Preskar atau enggak yang wangi-wangi dulu. Kasihan. Oke, sepertinya mulai sudah mendingan ya. Jadi intinya lagi kayak gini tuh mesti minum air hangat dan jangan diajak ngomong dulu, jangan jadi itu jangan banyak bersuara karena tenggorokannya sakit gitu. Guys, nilaiin dulu rekamannya. Anda mau ya mungkin apa yang bisa lakuin kan apa, ambilin apa atau ambilin apa kan. Ya udah, oke. Nih off dulu. Guys, thanks for watching. Thanks for watching and bye bye.